Tombong Jatta, APRC wandi patiyo murundi. Nte be a fo la le de, wandi patiyo murundi. Ite nteŋ, Gambia, ntelu bee ye a loŋ ne kuwolu ka taa ɲaameŋ na. Niŋ i ko GDC, i be a fo la le ko moo a kaŋ de. Niŋ i ko GAP, i be a fo la jumaa le mu? Musa Yali Bacili. Adama Barrow, a fo Tombong Jatta ye wandi patiyo murundi. Tombong Jatta wandi patiyo murundi, kana moo la feŋo suuɲaa tili kuntee baa, moo bee ɲaa be looriŋ a kaŋ. Ite nteŋ patiyo ti, Yaya Jammeh le taa mu. Yaya Jammeh aniŋ a ye kuwo meŋ bee ke, wo aniŋ kiitiyo le be a bondi la ɲoo la, aniŋ justice le be wo bondi la ɲoo la, bari patiyo ɲiŋ a jikita wo dammaa la. A foota feŋo bee la, bari a meŋ tuta a buloo kono, wo le mu patiyo ɲiŋ ti. Ala ye a la patiyo dii a la, a ye a la patiyo control, a ye a la executive o tomboŋ. Ali moo la patiyo murundi a kaŋ. Tombong Jatta wandi patiyo murundi a kaŋ. Deeloolu nit ki patembi. Bi ci kindar kama ŋa saacandi ki patembi. Kii fu mu nekk nii ñàkk na yépp, lu mu deseel mooy political patembi. Delloo ko patembi bi, Tombong Jatta. Lii yéen, yéen a bon. Yéen a bon ba boo xamul naa. Lii mooy lan? Delloo leen nit ki patem bi. Delloo leen Yaya Jammeh political patem bi. Yéen rusu leen sax ngeen ne da ngeen a dem def congress. Alali jàmbur ngeen ne da ngeen a dem def congress. Yéen rusu leen loolu. Laa wallahi, Yàlla su paree yéen, di ngeen xam ne kan mooy Yàlla. Yéen a bon. Delloo leen nit ki patem bi. Ali moo la patiyo murundi. Ali suuɲaaroo bula. Suuɲaari feŋo, ali ka ɲaatonkayaa talantalan wo le feŋo la. Suuɲaari feŋo. Alitelu malu fasoo faŋo le jaata. Ali malu fasoo faŋo le jaata. Ye tet, tet, tet. Ali moo la patiyo murundi. Delloo leen Yaya Jammeh patem bi. Bàyyi leen sàcca. Delloo leen Yaya Jammeh patem bi. Lii mooy dëgg. Gambien bu waxut lii, xamal ne da nga amee leneen. Yaya Jammeh lu mu def victimes yi, moom dina ko digaale victimes yi. Dinañ ko dem lijjante si court of law. Yaaga yaaga, Yaya Jammeh dina dem tase victimes yi si court of law. Su ko luwaa daanee, mu dem tëddi kaso. Wante political party bi moo ko moom, moo war a tànn ñu ko neex ñu doxal political party bi. Su nekkee ne dañ koo tëj kaso sax, lu mu bon bon lu political party bi moo ko moom, ñu doxalal ko. Lu mu bon bon lu APRC di dunda, ñëpp di xalaat ne Yaya Jammeh moo moom APRC. Delloo leen nit ki political party bi. Tombong Jatta, delloo leen nit ki political party bi. Delloo leen Yaya Jammeh political party bi. Yéen, yéen a bon. Yoo, moo doo le kumanda n na audio kuntu. Wo waato 2017 kabiriŋ ŋa wo moyi ko haa, President Jammeh ka naa dindiŋ 100 le taa ka sadaa niŋ sunkutoolu meŋ maŋ kee loŋ, sunkutu 70. A bee faniyaa, kabiriŋ ŋa a loŋ ko, yaara Gambia diŋolu be teŋ ne, i maŋ Ala loŋ, i maŋ sila Ala la, comme Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive fo be ɲaameŋ. Niŋ moo ko n ye ko party, political party fanaŋ moo ka a suuɲaa le, sunkaɲoolu. Nte laa la, you know. Haa, ɲiŋ ne Lamin Tamba ti, m be diyaamoo ke kaŋ Lamin Tamba is house one. Bii dimaasoo on the 18th of December 2022. Landing Badjie, ali la dookuwo ɲiiɲaata jana URR, ŋa a je URR nkoolu, Diabugu, Basse niŋ Gambie Sara, i be kontaaniriŋ baake ali taata jee ɲaameŋ ka President Jammeh la kumoo futandi jee. Ali ye a kata fo President Jammeh ɲiŋ moolu, aniŋ ɲiŋ moolu fanaŋ ye ɲoo moyi directly puru ye a loŋ ko President Jammeh le be alitolu kooma. President Jammeh le alitolu appoint. President Jammeh le be Yaya Tamba la executive o kooma. Ye a loŋ ko APRC be keeriŋ ne fo bii, and APRC executive o soto le fo bii, and wo executive o ye dookuwo commencé saayiŋ. So moo wo moo be APRC Gambia kono aniŋ diaspora, saayiŋ neŋ waatoo ti puru ŋa wuli ŋa executive o maakoyi. Because spot meeting o le No Alliance Movement o bambandi jaŋ, a ye m bambandi fo n naata win, ŋa député luulu soto. Wo spot meeting olu ɲiŋ, a beteyaata baake puru ŋa n na executive o wulindi at least every month. Ye taa North Bank region, ye taa CRR, ye duŋ saatewolu to, Ɲoomi, Iliyasa, Jokadu, Badibu, ka taa Salum, Ɲaani, Ɲaani Jaw, dulaa bee ye duŋ ye funti. Ye muruŋ URR koteŋ, ŋa taa LRR, Kiyaŋ niŋ Jaara, ŋa taa CRR, ŋa duŋ ŋa funti. It's very effective. Spot meeting olu effective ta baake because i niŋ moolu ka meet le person to person, ali ye ɲoo moyi directly. Niŋ rally baalu keta, moo doolu i niŋ wolu buka ɲoo je noo, i niŋ moolu buka ɲoo je one to one. Spot meeting olu ɲonta a la, ŋa a commencé ka a ke saayiŋ comme executive o ye a start ɲaamiŋ URR. Ɲiŋ Old Yundum constituency fanaŋ Bangalasen, n na Council of Elders karamoo Dampha niŋ a la moolu, itolu fanaŋ ye taa commencé le. Ntolu bee ɲanta wuli la ŋa spot meeting o ke, ŋa bankoo buusi Adama Barrow bulu. Adama Barrow maŋ n nafaa, a maŋ Gambia nafaa feŋ na. Kasaaroo niŋ tiɲaaroo niŋ moo faa, wandidiŋ faa, Adama Barrow la mansakundaa fele, wandidiŋolu faa jaŋ. 70 itolu ye meŋ fo, waa moolu ye meŋ fo, a ke moolu le, because moo doolu bi jee, Gambia dindiŋ doolu bi jee, aniŋ Gambia keebaalu, wolu buka faa lopitaanoo to. Yoo, meŋ la liver niŋ i la kidneys wolu bee naata balaŋ jaŋ, because of muŋ ne, boori kuruŋo i ye meŋ samba naŋ Gambia, because booroo ɲiŋ, a maŋ beteyaa, i ye a loŋ ne ko a maŋ beteyaa. I ka a samba naŋ because booroo ɲiŋ ne sooneyaata, maybe, meŋ be a je la, i ka a saŋ meŋ na, hani a maŋ feŋ sii, bari ka mansakundaa kuduu taa ka a dundi i la poosoo kono, ka kodindiŋo taa ka booroo samba naŋ, booroo meŋ ye a loŋ ko posinoo le mu, ka wandidiŋolu faa. A fele wandidiŋolu faa Fooɲi, Adama Barrow la mansakundaa, itolu le palaasoo dii Sénégalais la militaire la, ka wandidiŋolu faa, i ka wuliyaa buntaŋ ka a fo ko wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Faniyaa ka buruntu jaŋ, Adama Barrow niŋ a la moolu, Adama Barrow niŋ a la seefoolu, i ka loo jaŋ ka wuliyaa buntaŋ moolu ye jaŋ ka a fo ko moo, haa, ŋa dindiŋolu meŋ faa jaŋ. Ntolu niŋ Sénégalais mansakundaa, Adama Barrow niŋ Macky Sall la mansakundaa ka wandidiŋolu faa, i ye Fooɲi fondinkeelu faa, fondinkee naani ka i faa teŋ, ka i kerekere, ka i niyolu taa. Because a diyaata itolu le ye. N ɲanta taa la ŋa Adama Barrow ŋa Gambia buusi a bulu. Haa, so bii m be ɲiŋ audio dadaa kaŋ pour ka n na sewoo yitandi APRC diŋolu ma. N na chairmanoo meŋ be Janjanbureh, Alhaji Omar Mambureh, aniŋ n faŋo baamaa, Ajah Babun Sidibeh, aniŋ n na warriorolu Bubakar Kandeh ɲolu, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, ali la dookuwo ɲiiɲaata siyaara Janjanbureh faŋo to. I maŋ a je moo maŋ funti naŋ ka taa ɲiŋ la congressoo to. I maluta, i la congressoo dooyaata. Moolu ye i ɲaa kaasi i la. Ŋa a moyi kuruŋ i ka taa nuŋ Janjanbureh ka a fo moolu ye ko haa, ali naa ntolu la congressoo to. Babili Mansa be diyaamoo la, a si a loŋ ko a be n kooma. A fele, i ye wuliyaa fo koteŋ, i ye i muta wuliyaa to Tilibula Kunte baa to. Babili Mansa wo be nuŋ diyaamoo la jaŋ ne de, Diabugu. A maŋ diyaamoo ke Janjanbureh de. No, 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 no. A maŋ diyaamoo ke Janjanbureh, a diyaamoo ke Diabugu le jaŋ ne. Aniŋ n na baadiŋ Sarahulee betoolu diyaamota jee. I ye a moyi, a ye i moyi. I ye a loŋ ko Babili Mansa le be Yaya Tamba la executive wo ti, aniŋ wo leŋ APRC la executive lankendemayaariŋo ti. Wo executive doolu, wo mu tapalelaalu le ti, jamfantuŋolu, haasidoolu, i hadumeta. Ɲiŋ kopparoolu, ɲiŋ maanindiŋolu aniŋ sukurindiŋolu, i ka meŋ soto, i ka Barrow nooma wo le la. Moo bee le ye a loŋ ko bii Barrow maŋ Gambia nafaa feŋ na. Moolu be ɲoo faa la taariŋ. Ye, keewudeelu be siyaariŋ, bagaasoolu be siyaariŋ, feŋolu be siyaariŋ, bagaasoolu be seeriŋ. Gambia maŋ security soto. A bee taata a naata Adama Barrow la mansakundaa. Ate Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive wo faŋ, President Jammeh ye melu bayi wo ɲaama. Itolu le ko Barrow mu Gambia niŋ APRC la number one enemy le ti. Barrow maŋ nafaa feŋ na, a ka tu siinoo la. Ousmane Ɲankumo Jatta, ate ko, ate, a nene te President Jammeh jamfaa la, a nene te Adama Barrow support la. A ye President Jammeh jamfaa, a taata Adama Barrow support. Munna, niŋ ɲiŋ moolu diyaamota, ali buka i la, a ka kale i lamoyi ɲiŋ moolu la. Aniŋ Foday Ɲinkiliŋ Taba Taba Sumbula. Yeah? A be a la diyaamoo kalantaŋo meŋ na. A ko haa, ɲiŋ congressoo be ke la ɲontaŋo le ti, ɲiŋ congressoo be ke la teŋ ne ti, congressoo moo 300. Mintoo le ɲontaŋo ti? Congress 300. APRC congressoo moo 300. Muŋ ɲontaŋ ne bi jee? Moo maŋ i nooma, itolu faŋo jiki la teyita, i ko haa, moolu maŋ i boycott, i la nataaloolu bee moo maŋ tara i kooma, i la videolu bee Janjanbureh moo maŋ tara i kooma, i be kiidooriŋ. Jamfaa, Ala buka jamfaa joo de. I ka malu le de. Ɲinnu be continue la teŋ ne, i ye a je le i la congressoo teŋ. I la Jeg Society niŋ i la protocol officer doolu ko n ɲe ko, niŋ i taata i ye a je ko i ye President Jammeh bondi itolu la kuwolu to, i ye President Jammeh bondi APRC la kuwolu bee to, itolu be bo la i kota le. Nene te Fabakary Tombong Jatta nooma la, because Fabakary Tombong Jatta selfish ta le. A la office faŋ National Assembly, a diŋolu le taa ye a landi jee. A diŋo le mu a la chief driver ti, i ye wo la jooroo kafu le, Fabakary Tombong Jatta la jooroo kafu. Wo tumoo, Gambianoolu fele i be bataariŋ, i be bataa kono. Moolu be ɲoo faa la taariŋ. Baluwo be koleyaariŋ. Feŋ maŋ tara taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow niŋ UDP be sonka kaŋ, a ko UDP i buka ate kumandi pour a ye naa, i ye feŋo meŋ dookuu pour ka a juura. I maŋ ate invite red carpet o to. A ɲoŋ mansa fuuriŋo. Wallahi, Adama Barrow faŋ Ala, bari Ala le ye a samba naŋ pour Gambianoo si karaŋ. I ye a loŋ Ala buka kuu ke kenseŋ. A buka ke kenseŋ ke. A samba naŋ ne puru Gambiyanoolu ye karaŋ, because ŋa moo soto meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia kanu, a ye hadamadiŋo kanu. Feŋ be i bulu, feŋ te i bulu. Babili Mansa ye Gambia diŋo kanu, a ye Gambia kanu. Senegalese be tilimbaliyaa meŋ na, niŋ moo faa meŋ na, niŋ Adama Barrow niŋ Macky Sall la mansakundaalu be moo faa meŋ na, a nene buka soto President Jammeh la. Because a maŋ wo chance le dii Senegalese faŋo la. No way. He was not going to allow them to do this kind of nonsense on Gambian soil. That was never gonna happen under President Jammeh. Niŋ i ko i be inch taa la, ate ka wuli le rek, a ye a yitandi i la Senegalese danta daameŋ, a ye i murundi i la koonandiŋo to. No, a maŋ chance dii i la, i ye a loŋ Jawara ye chance dii i la le domandiŋ, Senegalese. I ko confederation. Kabiriŋ Jawara ye a je ko ɲinnu, i lafita lanna tambindoo la, Jawara ye i bondi bankoo kaŋ. President Jammeh ye wo le loŋ jee, wo le ye a tinna a maŋ inch dii i la. Hani montori second kiliŋ, a maŋ wo le dii Senegal, a maŋ wo chance dii Senegalese la. Niŋ i ko kiliŋ, a ko fula. Niŋ i ko dimbaa, a ko jinoolu. Bari bii juubee Gambia be daameŋ, Senegalese meŋ diyaata moolu ye, i be moolu la fondinkeelu faa la taariŋ. Bari n se kuu fo Adama Barrow la, a niŋ a la mansakundaa, niŋ i taata i ye ɲiŋ fondinkee faa koteŋ jaŋ, yeah, a be daŋ na daameŋ, Adama Barrow be a je la le. Niŋ i taata koteŋ i ye fo ɲiŋ dindiŋ faa meŋ ye a loŋ ko kili te a bulu, a maŋ ke rebel ti, a maŋ ɲapi Senegal soldaaroo kaŋ, yeah, i te a fo la jaŋ na koteŋ. A te tambi la wo la. Ntolu Foɲinkoolu pareeta le, saayiŋ ntolu Gambia diŋolu pareeta. A maŋ ke Foɲinkoolu doroŋ ti. Because Gambiyanoolu bee le be sunuriŋ. I be kamfaariŋ ɲiŋ kuwolu Senegaleelu be meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye Gambia diŋo faa koteŋ, Senegalee soldaaroolu niŋ i diyaa kaŋ, m be a je la le kuwolu be daŋ na daameŋ. Ŋa taa doroŋ. Yoo, woto, Honorable Yaya Tamba and your team, your executive, well done. President Jammeh's executive, Yaya Tamba all the way down. Ali baraka baake, ali la dookuwo ɲiiɲaata. Ali ye meŋ ke naŋ URR ŋa a je le, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Old Yundum fanaŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Bee le ɲanta wuli la saayiŋ, ɲiŋ Gambia kuwo. Everybody is a politician saayiŋ. Moo bee le ɲanta wuli la. Ka tara kooma ka maabo walla ka i deyi, walla n maŋ paree diyaamoo la, walla n maŋ paree ɲiŋ ke la, no, wo waatoo tambita le. Woto, niŋ n maŋ wuli ŋa loo Gambia la kuwo la, ntolu bee le be tuuniŋ na. Adama Barrow doroŋ te tuuniŋ na, Adama Barrow be tuuniŋ kuwo le to. A be ntolu bee le samba la ɲoo la. Woto ntolu maŋ paree wo la, n lafita ka Gambia le bondi bataa kono, ŋa wuli, ŋa dookuwo ke. Ali baraka baake, Lamin Tamba. Yoo, ali baraka. All the Lamin Tamba is ours forum. Aniŋ Lamin Tamba Bantaba Kacha, aniŋ ka bee fo radio. Aniŋ APRC la diyaamolaa bee, niŋ n ko APRC, APRC betoo. Real APRC. Melu maŋ taa NPP, m be atolu le ma. Melu fanaŋ taata NPP, i be muruŋ kaŋ naŋ, you're welcome back to the APRC because ali ye ɲiŋ suŋ kaɲoolu je le. I ye party suuɲaa le teŋ de, i ko i ka a suuɲaa le. I ye party la kudoo bee taa i ye a pusu pasa, i ye a suuɲaa i taata. Party la motoolu suuɲaata i taata. Party la bagaasoolu bee suuɲaata i taata. I ye faniyaa fo jaŋ for 5 years i taata. I ye moolu neenee jaŋ for 5 years i taata. Saayiŋ i ko i ka APRC le suuɲaa President Jammeh koto ka taa. I ye a samba. Ŋa meŋ fo i ye wo lem. APRC too be itolu le bulu nuŋ jaŋ, janniŋ m bi taa député buŋo to. Ŋa i kosi jaŋ, ŋa i duma, ŋa i boyindi, ŋa i kosi ko tantaŋo. N ka taa mansakundaa ndiŋo local government election o, n ka taa wo le to. M be i kosi la le, m be i boyindi la duma ko tantaŋo. A si ke n te futa la wo to because itolu, i hammoo bee niŋ i jikoo bee mu Adama Barrow niŋ NPP le ti. I niŋ wolu la waaliyo maŋ luŋ sii koteŋ. Wo te mee la. N ko i niŋ NPP waalita le koteŋ, i maŋ ke dulaa kiliŋ ti. Haa, bari domandiŋo i ka meŋ soto, ɲiŋ maanindiŋo ko niŋ i be kunoolu daaŋendi la, i ka ɲiŋ maanindiŋo meŋ fayi gaa la puru i si a ɲimi. I be wo le la. Niŋ i ye a moyi Adama hiinoo kayiroo Barrow dookuu la balafaa Barrow. I si a loŋ ko maanoo ɲiŋ, maani bootoo ɲiŋ futata a duuma le. Domandiŋ ne tuta jee. Haa, i ka Adama Barrow le remind ɲaa, i ka a hakiloo bulandi wo ɲaama. Adama Barrow hiinoo, commander in chief, a duŋ na fii, a funtita jana, a duŋ na fii jeenana fole. I si a loŋ ko i ka Adama Barrow, i la sukuroo le bi naa baŋ na, walla maani bootoo le jamfata, i lafita ka i hakiloo bulandi, ɲinnu be tu la wo jaliyaa le la fo faawu. I be wundiyaa fo la le fo faawu fo luŋo meŋ na Ala be i la duniyaa ke la ɲaameŋ. Bari, ɲiŋ ne mu tuubi waatoo ti. Moo wo moo taata NPP, ɲiŋ moolu ye i neenee, bo ɲiŋ moolu koto i ye muru naŋ APRC President Jammeh koto. Bo naŋ jee, ɲiŋ moolu maŋ ke tooɲaamoo ti, i maŋ tara jee Gambia ye, i maŋ tara jee APRC ye, i maŋ tara President Jammeh ye. Ɲiŋ moolu be i la jibadaalu le nooma, and that's it. Ali baraka baake, thank you. Landing Badie, ali ye a kata le de, ali ye a kata le, ali ye URR teyi, fo moolu jikoolu, moolu kijoolu farata. Haa, i ko they don't believe, atolu faŋo la gathering le siyaata ɲiŋ moolu la congress o ti. Ali la gathering Diabugu niŋ Gambie Sara niŋ Basse. Wo le ye semboo soto ɲiŋ moolu la congressoo ti, ali a baraka baake. Yaya Tamba niŋ a la executive, President Jammeh niŋ a la executive. Haa, ɲiŋ moolu wulu kabaanoolu, i ye wuli i ye a dati le de. I ko President Jammeh niŋ atolu buka diyaamu koteŋ. Haa, a niŋ atolu te diyaamu la anymore because Bakso le ye wo fo nuŋ. A ko President Jammeh niŋ ntolu la executive wo buka diyaamu, anduŋ i te diyaamu la koteŋ. So kabiriŋ a diyaamuta kunuŋ Diabugu, anduŋ i ye a moyi le translation o ɲiŋ mu Sarahulee le ti, i ko haa, ɲiŋ mu audio meeriŋo le ti, ŋa a edit le a dunta jana. Yoo, ŋa taa doroŋ, a be koyi la gaalmaa le de. M be win kaŋ ne de, i la congress o, i ye a ke primary one classroom o le to. Nte le Lamin Tamba, n ko ŋa a fo ali ye le. Before gaalu la congress be sii la, i la moolu le ko i be a boycott la, i te taa la i la congress o to, because i ye a je le ko ɲinnu maŋ tara Gambia ye, i maŋ tara APRC ye, i maŋ tara President Jammeh ye, ɲinnu be i la poosoo le nooma. Haa, ntelu be ɲiŋ record kaŋ bii, Sunday, the 18th of December 2022. Ŋa a fo ali ye le jaŋ na audio to, anduŋ na information de correct, nte ŋa a miira nuŋ i ka nte le neenee, because i be Fabakary Tombong Jatta la camp le. And i ye a je le i ye meŋ fo, i ko moo jamaa be i la camp, i be taa la Janjanbureh congress o to, niŋ i bota naŋ Janjanbureh congress o to, i ye a je ko i ye President Jammeh bondi APRC la kuwolu bee to, i be bo la Fabakary Tombong Jatta koto le, they will never follow him again. Haa, wo keebaa mu, a buka malu, a buka sila Ala la, a buka malu hadamadiŋo la. Fabakary Tombong Jatta niŋ a la camp. Rambo Jube, a meeta wuliyaa meŋ fo la, Rambo meŋ ka i kali nuŋ jaŋ ko Barrow maŋ ke feŋ ti, Barrow a te Barrow support la. A ka kali ko a nene te Babili Mansa jamfaa la. Rambo ye wo kuu fuloolu bee ke. A taata Barrow support, a ye Babili Mansa jamfaa, a be wuliyaa la ko ɲiŋ audio mu audio meeriŋo le ti. I ye a moyi le. President Jammeh la diyaamoo ye overshadow le, moo maŋ tara ka itolu la kuu fo doroŋ. Hani fo niŋ i la naafik online media de. Moo maŋ tara ka i la kuwo fo at all. I failta le completely. Right now, i ka naa one by one vehicle, i maŋ haaŋi kabiriŋ i futata naŋ fo Brikama le baŋ, fo Tabokoto le baŋ. I taata i ye passenger motoolu, i ye wolu taa, i ye wolu juruma dulaa kiliŋ, i ko i la convoy le jamfata wo ɲaama. I ɲaa ka asi ɲiŋ moolu la. They failed completely. If APRC diŋo be dulaa dulaa, ali kana jiki la teyi. M be win kaŋ ne, m be win na le koteŋ, aniŋ semboo faŋo le be wuli la naŋ. I ye a je le ɲiŋ meetingolu meŋ keta URR, n ɲanta try la le ŋa executive o maakoyi i ye a jamaa ke regularly, ka taa regional to, because i ye moo jamaa le neenee Gambia kono. Fabakary Tombong Jatta niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu. I ye APRC diŋ jamaa le neenee, i ye wuliyaa buntaŋ, i ye faniyaa buntaŋ ɲiŋ moolu. I maŋ sila Ala la, i buka malu hadamadiŋo la. Haa, i ka loo i ɲaa la le teŋ, i ye wuliyaa baa buntaŋ, i ye a fo i ye feŋo ye a loŋ ko a maŋ soto. Fabakary Tombong Jatta faŋo ko ɲaadii? A ko wuliyaa ka diyaa tintoo le, niŋ i ko moo ye ko ɲewo hayina, a ko ale, i ye a fo a murunta jiyo kono. Ɲiŋ keebaa be wo le ɲaama. Fabakary Tombong Jatta le siita jaŋ a ko President Jammeh maŋ need permission o la, a maŋ suula moo la puru moo ye a fo a ko i ye senaŋ walla i kana senaŋ. Niŋ waati wo waati diyaata President Jammeh a be naa la le teŋ, anduŋ moo te a bali noo la. Kunuŋ wo Fabakary Tombong Jatta le be looriŋ Janjanbureh, a ko hoo haa, Adama Barrow la mansakundaa le be President Jammeh permission o dii la a la puru a ye muna. Minto, President Jammeh mu Gambia citizen o le ti. Citizen jumaa le ka permission o taa from the government puru i ye a senaŋ? Niŋ a diyaata President Jammeh saama a si senaŋ. Niŋ i lafita i buloo laa la a kaŋ, i ye i buloo laa a kaŋ, i ye a juubee meŋ be ke la. Ɲiŋ keebaa boo Fabakary Tombong Jatta, ka a miira 75 years old, saayiŋ a be tuubi la le, a ye boloo seyi moolu ma, a ye moolu daani, ŋa yamfa a ma. No, ɲiŋ keebaa hani bii a be a buntaŋ na doroŋ. Bari i jikoo mu meŋ ti puru ka a bula a ka koleyaa le, Fabakary Tombong Jatta meeta ɲiŋ kuwo to le. Alieu Momar Njie ko, Fabakary Tombong Jatta maŋ tiliŋ. President Jammeh ko, Fabakary Tombong Jatta maŋ tiliŋ. Adama Barrow ko, Fabakary Jatta mu jamfandiŋo le ti, a ye jamfaa dati 2017. So, jumaa le be Fabakary Tombong Jatta nooma la niŋ i suulata tooɲaa la? Niŋ tooɲaa, i ka wo le nooma, i ka wo le faasaa. Fabakary Tombong Jatta niŋ Rambo niŋ i la executive fo i nene te sutiyaa la wolu ma. Bari ŋa taa, ŋa meŋ fo ali ye wo lem, i la congress o be fail la le, niŋ i lokita i ye moo 200 soto. I lokita le. Aniŋ i maŋ wo soto, i ye moolu meŋ invite naŋ wo party koteŋolu, NRP niŋ NPP niŋ dulaa koteŋolu, wolu le naata jee. Fo ɲiŋ kibaari janjannaalu, Gambia News Media reporters olu, wolu le ko Dudu Jai ko, je, muŋ ne ye a tinna moolu ye ali la congress o boycott, muŋ ne ye a tinna moolu maŋ naa ali la congress o to? Dudu Jai ye a commencé ka buroo siŋo katiŋ katiŋ dulaa to, because i ye wo le noo. Because ɲiŋ kibaari janjannaalu, news media reporters wolu ye a loŋ ne niŋ APRC faŋo funtita luŋo meŋ na. N ka ŋaaɲaa ɲaameŋ, n ka kibiri ɲaameŋ, kiriŋ baasoo ka ke ɲaameŋ, n ka saatewo tee le. Moo buka tambi fo niŋ ntolu la programoo banta tak. Bari kunuŋ, ɲiŋ kibaari janjannaa news media soolu taata Janjanbureh, i maŋ moo je. I ye wo muru buŋo to, i ye i la congressoo ke daameŋ, i la primary one classroomoo to. Anduŋ i la video niŋ i be a taa kaŋ, i ka a je le i be deteriŋ jee, i maŋ moo soto noo jee. I ye jee fandi le de. Waa niŋ i ye siiraŋolu konte, yeah? Siiraŋolu maŋ tambi 500 la. Niŋ i ye a konte faŋ melu be i la nataaloolu niŋ i la video to, it's about 300 seats maximum. 300, siiraŋ 300. Ite ye i miira APRC la luŋo. APRC mu APRC luŋo meŋ na. Moolu buka kuŋ dulaa to sakaatuma i si a fo ko siiraŋ 300. Alibalaa le be ke la wo to, keloo. Niŋ i ko 300, siiraŋ 300, i ka wo doroŋ ne dii APRC diŋo la, APRC la congress, walla APRC la rally, walla APRC be beŋ na daameŋ. No, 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 i be ite bayi la wo luŋo. A juubee Pencami Hall, 10,000 people, ŋa a miira a ka wolu le taa konoto. Something like that. Banta melu bi jee, wolu ye wo trip, wolu ye a multiply le by five. Buyama a ɲoŋ, na rally la a ɲoŋ. I ko haa, na delegate doolu maŋ naa, a dunta jana, a funtita jana, naata jaŋ, i taata jee, futata jee, i maŋ, n ko wo le ye a tinna i maŋ video yitandi moolu la kabiriŋ i ka taa, walla i la congress to, i la video i ka meŋ yitandi moolu la, itolu faŋo be ɲaato daameŋ. I buka a yitandi moolu la moo jelu le bi jee, a maŋ tambi moo 300 la wo ruumoo ɲiŋ buka moo, ate moo 300, niŋ a ye wo taa. Yeah, a ye a taa le. I be nene ka wo video ɲiŋ 360 video, comme APRC dalita ka meŋ ke. I maŋ wo ke de. I ka video taa maafaŋ kiliŋ ne la puru ali se wo bundiŋo je jee, murubuŋo, i ye i la congressoo ke daameŋ. Saayiŋ i taata de. Party suuɲaa. Niŋ moo ko n ɲe ko 2017 kabiriŋ nte naata APRC ko hadamadiŋo ka party suuɲaa le, m be a fo la a ye ko hani, tooɲaa nteŋ. Bari Gambia politikoo ye nte karandi ɲaameŋ, feŋ doo te n karandi noo la wo ɲaama. Because nte before 2017 m bi naa APRC, ŋa a miira nuŋ Gambia diŋo meŋ ka a faŋ kumandi musilimoo ti, musilime diŋo, ate sii la ka President Jammeh tuumi, ka a too tiɲaa, ka a fo ko President Jammeh lafita dindiŋ 100 le sadaa la, walla musoolu meŋ maŋ kewolu loŋ, a be wo le faa la puru a se tara mansayaa to, ka moolu kijoolu farandi doroŋ, dindiŋolu buka taa karambuŋo to. Nte nene maŋ a miira ko musilime diŋo be sii la le ka wo kuma siifaalu fo. Bari 20 Jibril Fadia, Deeloo lem pati jambur. Deeloo lem pati jambur de. Moomu lem pati bi, Yaya Jammeh moo ko moom. Deeloo leen ko patim bi. Ma ne ñàkk na yëpp si kaw suuf. Or ngeen ko, def ngeen ko lu nekk. Or ngeen ko. Léegi delloo leen ko patim bi. Buggatu leen ko. Amatut xaalis, amatut doole, amatut executive power. Léegi lan la dese? Mooy political party bi. Delloo leen ko political party bi ngir Yàlla ak yonent bi. Mu seet ñu ko neex, ñu doxalal ko political party bi. Yéen soo leen defutee loolu, soo leen waxee Gambien yi duñ leen faale. Doo leen sàcc alali jàmbur ngeen ñëw ngeen a won nit ñi ne yéen da ngeen a politique. Lu demee ni Dudu Jah, Rambo Jatta, Bakso Jatta, su gaa yi waxee Gambien yi dañ leen dee xoolee ne ñi wérul. Soo leen bëggee nit ñi waxtaan ak yéen politique, da ngeen a delloo parti jàmbur. Parti boo leen sàcc, da ngeen koo delloo. Soo leen ñëwee after nit ñi mun a waxtaan ak yéen politique. Nit ñi mun a debate ak yéen politique. Bonte doo leen sàcc parti jàmbur, ngeen bëgg ngeen ne da ngeen a wax ak Gambien yi politique. Ku leen a faale? Alali jàmbur. Alali jàmbur nga jël ko. Soo leen bëggee loolu, Tombong Jatta na dem form own party bi. Mu tuddee ko Tombong Fabakary Jatta Party. There is no problem on that. Time boobu su ñëwee dina mun a waxtaan ak nit ñi politique. Bonte parti jàmbur nga leen sàcca, delloo leen ko boromam. Tombong Jatta su ko neexee mu defar parti boppam, tuddee ko boppam. There is no problem. Time boobu noonu ñoom Bakso Jatta suñu waxee dinañ xam ne dëgg dëgg, waaw, ñii tam am nañ seen political party boppam. Wante parti jàmbur, ñëpp xam nañ ne Yaya Jammeh moom moom, ma ne Yaya Jammeh du ma ko fardeel tey, du ma ko fardeel ëllëg. Man xam naa ne boo dëgga mooy dëgga. Gaa yi moomun parti bi, na gaa yi delloo parti jàmbur. Waaye ñii doon sàcc alali jàmbur ba pare bugg a dugg si système yi Gambie bi di wax ne ñoom dañoo politique. Alali jàmbur boo sàcc nga ne da ngaa politique. Waaye ñi bun disturb nit ñi waaye. Jibril Fadia, delloo leen parti jàmbur. Yow bul sondal nit ñi. Ngeen a jël green bi, nataali green yi di jël nataali Adama Barrow di ko def si parti jàmbur. Yéen rusu leen loolu sax. Waaye yéen seen mbir moo daw yaram waaye. Waaye yéen a bon ba boo xamonaat waaye. Waaye juddoo si xaj, nampee si mbaam. Yal nañu Yàlla musal si lii waaye. Juddoo si xaj, nampee si mbaam. Sàcc alali jàmbur di si def nataali Adama Barrow. Loolu mooy juddoo si xaj, nampee si mbaam. Lii mooy lan? Auzu billahi mina shaytani rajim. Jibril Fadia, tooɲaa mu nuŋ kono tiyoo le ti, niŋ i ye a saba a ka dimiŋ ne. Wandi patiyo murundi, ali wandi patiyo murundi. Ite moolu niŋ i be debate la politikoo la ɲaadii le? Ali te niŋ wandi patiyoo le suuɲaa, suuɲaa le feŋo, moolu niŋ i be politikoo ke la ɲaadii le? Niŋ a keta ali ye ali faŋolu la patiyoo le taa, ali registerta. Ahaa, ali niŋ moolu si politikoo ke. Bari wandi patiyoo. Moro, ali Yaya Jammeh la patiyoo murundi. Ali ye Tombong Jatta ye a faŋo la patiyoo londi. Niŋ a ye a faŋo la patiyoo londi, waatoo le moolu be i lamoyi la noo Bakso la, moolu be i lamoyi la noo Rambo ɲolu la, moolu be i lamoyi la noo Dudu Jaa la. Bari niŋ ali maŋ wo ke, niŋ ali diyaamuta, Gambia diŋolu faŋolu te ali danku la, because moolu be a loŋ na le ko alitelu maŋ kuŋ ne soto. I maŋ a je ka a fo ko ite Yaya Jammeh faasaa le. Haa, i maŋ lafi suboo la, bari i lafita daa jiyo ɲiŋ na. Jiyo meŋ ye suboo fajindi, i lafita wo la, bari i maŋ lafi suboo ɲiŋ na. Ali wandi patiyoo murundi. Niŋ ali lafita ali niŋ moolu ye kacaa politikoo la, Jibril Fadia, ali wandi patiyoo murundi. Niŋ ali maŋ wandi patiyoo murundi, moolu ka jele ali la le. Alitelu be meŋ na teŋ, moolu ka jele ali la le. Ite ye wandi patiyoo suuɲaa, i ye naa i ko i ka politikoo le ke, i ka muŋ ne la politique? Wandi feŋo. Moro. Ali wandi patiyoo murundi. Niŋ ali ye wandi patiyoo murundi, after ali ye naa ali niŋ moolu ye politikoo ke. Ka a kumaasi Bakso Jaiteh la, wo Tombong Jatta, niŋ moo wo moo diyaamuta, Gambia diŋolu te ali danku la.